Mustamäe linnaosa valitsus pakub suurepärast võimalust sisustada jõuluaega südamliku perefilmiga. Homsest alates saavad kõik soovijad panna ennast kirja jõulukino tasuta seanssidele. Seansid toimuvad nädala pärast 15. detsembril kell 10 ja kell 13.00 Kaja Kultuurikeskuses. Näidatakse kogu perefilmi Ei ja jõulud tondikakul. Lähtuvalt piirangutest on vajalik eelregistreerimine. Registreeruda saab homme kolmapäeval 9. detsembril kella 9. hommikul kuni 4. õhtul. Telefonil 645-7590 ja 645-7500. Muul ajal saab registreeruda Mustamäe linnaosa valitsuse kodulehel www.tallinn.ee Mustamäe. Registreerimisel palun täpsustage kindlasti, millisele seansile tulete. Kohtade arv on piiratud.